Tokma twima se sal baro, phiyaba Bangladeshi yang ni simi ayang thangmani, ayang parni simi yang bisingo hapaimani abo thas thapalailiya. Obo twi kheno BSF rok bai romjakha khoroktham Bangladeshi, tai borokno Kailashahar PS ni yago yapharwi rwkha. Kwrak salo borokno Kailashahar dorbar nogo tisajakha. Patimung rwgwinai Kailashahar PS ni OC Sukanto Sen Chaudhary sakha, romjaknairok khoroktham Bangladesh ni bororok, borok raida chaya twi khe lai thanai talchuku hai khe ba 9 months swkang Bharat hakotoro hapaimani tai Andhra Pradesh hasteo thangmani. Borok aro private security guard ni samung khlaimani, amtwi haino hwnwi sai tongkha naimathangrok. Tai borok Andhra Pradesh ni simi lai thanai 25th November tang salo Kailashahar o phailaimani, tai hor kutugo Kailashahar ni Somur Par amchaio ni simi Bangladesh o hapnani bagwi International Border 1869 number pillar twi khe raida chaya twi kata tar swbainai Bangladesh o hapnani jorao duty tongnai BSF rok bai o khoroktham Bangladeshi romjakha. Borok thak baithang bo haino Bangladeshi hwnwi gosi nakha. Romjaknai khoroktham Bangladeshi rokni mung wngkha Raihanur Rahman, Zoed Ahmed tai Rumon Mia. Raihanur Rahman ni nok Bangladesh ni Kulaura PS bai khobjak amchaio, tai Zoed Ahmed tai Rumon Mia ni nok Bangladesh ni Sylhet amchaini Komolganj amchaio hwnwi koktwma bisingtwi sawi mankha. বাড়ি? বাড়ি কুলাউড়া থানা, গ্রাম লক্ষ্মীপুর। জায়গা? বাড়ি সিলেট, কমলগঞ্জ। কিছুক্ষণ আগে BSF, 199 BN BSF, যেটা মূর্তিছড়াতে বিএসএফ ক্যাম্প, ওনারা গতকালকে বিকালবেলা স্পেশাল ইনফরমেশনের ভিত্তিতে বর্ডারে ওনারা অ্যাম্বুশ পেতেছিলেন। অ্যাম্বুশের মাধ্যমে ওনারা তিনজন লোককে ডিটেইন করেছেন। ওনারা প্রত্যেকেই বাংলাদেশি। ওনাদের কাছে কোনো রকমের পাসপোর্ট নেই। ওনাদের একজনের নাম রাহানুর রহমান, দ্বিতীয় জনের নাম জাহাদ আহমেদ, তৃতীয় জন রোমান আহমেদ। তো ওনাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে যতটুকু জানা গেছে, ওনারা ইন্ডিয়াতে অন্ধ্রপ্রদেশে কোথাও কোনো একটা ফ্যাক্টরিতে কাজ করেছিলেন। কাজ করে 9 মাস পরে ওনারা বাড়ি ফেরার সময় গতকালকে ধরা পড়েছেন। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.